Halo, saya snack ringan. Jenisnya ada banyak, seperti taro, Lay's, Chiki, Cheetos, dan Citato. Itu Citata. Nah, kemudian ada juga snack gantungan warung, Cuba. Ada juga loh snack yang bikin Anda kaya, Zeki. Tapi apapun mereknya, kami tetap dipanggil Ciki. Rasis bukan? Kami menjadi penyebab 75% anak Anda batuk-batuk. Tapi tetap saja, setiap anak batuk-batuk, ibu-ibu selalu bilang, es terus. Kami juga hadir dalam beberapa ukuran. Ada yang besar, ada yang kecil. Bedanya apa, Kak? Bedanya yang kecil tidak akan bisa membuat Anda puas karena isinya yang sedikit. Yang besar sama aja, Anda juga akan merasa kurang karena pasti akan ada manusia kelaparan di sekitar Anda yang bernama teman. Sekian cerita dari saya. Bocah teman kami, batuk pasti kami, dan ibu-ibu musuh kami.